Bo hingke chini somajni okra, chini bubagra, chini Maharaj, chini dopha jotono bo hamjago, jotono equally bo naio, bini je chukmani bisingtwi jotono no chubajaknai, bini responsibility hinwi bo kha kao, jotono bo naikol tongo. Omo hai samung tangnai, omo hai chini okra, chini bubagrani logio chwng samung tangkhe, samung logo chwng samung tangnai ba. Obono chwng swrai swrai uansugwi lalai manai takhuk tei bukhuk chwng. Chini bubagra to sakha ble, chwng 35 ta seat o se batainai. Chwng 35 ta hintwi hintwi 60 ta phano wngwi thangmano. Norok tang uansugwi mano, 60 ta le chwng bahai khe painai. Chwng paiya phano chwng machine to man ble. Chini dophano je hamjaya, chini dophani birudhe je samung khainai, dophano phalwi je rang ajinai, ani logo aswk tongo, aswk tongo, thanai bo chwng khna kha ble, borom gwnang jwk. Supreme Court o daily life tongnai borok. Bini logio 80,000 de na bwswk bo lakjani borok twi phainai hinwi rang nakha hinwi khnago. 50 lakh phone tabuk hinkhe. Agi ADC vote ni swkang hinkhe chini bubagra bono taisi da konai se sago. Agi no bo nukjakya. Rwphano rwkhana chini bubagra to jotono no chubadi. Bono thangwi nwng rang chagwi nogo achuk tongni hinwi riya. Chini dopharok je chaya chukya tongnai, nini logi je samung khai phainai dophani bagwi hinwi, no vote, no solution, Bangladeshi go back hinwi je samung tangwi tongnai dophano hamjagwi, borokno thangwi chubawi di hinwi bo bono financially support khaikha. Yang tai kaisa phano aboni double rang ri thangkhe lakh yang habwi paikha. Tabuk hinkhe 50 ni khna. Machine danai phun Tipra Mothano swbai danai phun. Boni challenge. Nini challenge ba agi ba NRC tobwi phaijaknai. Nini challenge ba agi ba Tipra hasteo Tiprasani chini ha chini sason, our land, our right chibli. Nini samung to chini mothani birud khaitai, chini bubagrani samung kaham khaimani lama kebeng thai. Dophano, dophani thani rang simi collection khai cha thaiya ble. O amchaino bo kwbangma borok rok chini takhuk bukhuk chwng okra rok bo rang collection khai ma rwkha. Miya ang o dino Ganganagar program thangmani. Je borok chajakya hinmani se, bono naisingno hinmani se. Rang 1800, total bo hisab khai sai khalamani. 200 taka, 500 taka, 800 taka khai. Rang hwnkhe total 1800, mairum hwnkhe bini 2 kg, 3 kg, 5 kg khe bini 7 kg kakha bini. Ma chuba bani. Taibo bo kwbangma chuba khana muitu mani bai se. Tha chogoi, gandri tanoi, laiphang tanoi, o je taisi da gole samani bate mar phalai bo. Chubalai khapre chini borok. Norok ani kokno kha thaiya hwnkhe, norok jodi no poito chaya hwnkhe, Guri Ganganagar hai amchaio, Roisabari hai amchaio, yang south o, joto jaga no norok guri swnwi. Chini borok kheto kam khainai rok, rega kam khainai rok se. Omo hai khe rang collection khai rok lai khe bono. Chakri khainai rok no tai sai lab kwrwi kha. Dophano hamjakmani bagwi lakh lakh rang rwi rwkha. Baksa baksa to rubber bagan bo phalwi khainai khanago. Oswkhe dophano hamjagwi bono chubakha. NRC hearing next month. Oboni paikhe next month, daily next month. Tarik pe tarik, tarik pe tarik, bini tarik se tarik se sokphailiya bini. Omo hai mang. Chwng jephuru Greater Tipraland ni khorang Delhi thang tisago. Chini bubagra. जंगल में मोर नाचे तो किसने देखा? Suja kok. Chwng Delhi thang sini nanai chwng Tripura haste simi chwng tongya. Chini movement chwng oro simi tongya. Delhi thangwi chwng phunuknani nangnai. Joto sai mankha, Tiprasa rok, Tripura hasteni chini bubagra bo tabuk separate kaisa chwngno constitutional right chini. To sanam nangnai hinwi chwng Delhi program khai phaikha, jotono chwng sirwkha. Oboni salsa salnwi yagulo hinkhe chini da Ganesh chwng train bai se sokphaiya kho. Bono khe YouTube o se kiting kiting khe rijak bokhorogo. Thani kasokha, kasona manai phano se ha phalai kha bo. Hinkhe tabuk nwng le tamo phalkha? National Party chaya, BJP hamya, CPM hamya, omo hai khe bini buko chwng waisa bo samani khlaiya kho. Tabuk program gori di khananai nwng. CPM ni birodhi bo sagla. CPM ni favor bo thangna muchungjago. Tamo hinkhe chini bubagrani chaya. Tamo hinkhe Tipra Mothani chaya. Chini bubagra tamo dus khaikha, khoroksa. Khoroksa khoroksa Tiprasarokno swngwi naidi tabuk. Jotono je mansa bo chubai tongo. Dophani bai kok sago. National party o tongwi kuno leader omai kok samaya. Congress o tongphuru bo. Bo to aphuru aswk chini o local o, o Tripura o, ADC amchai rogo chini borok rok omo hai khe je bugi tongmani, aphuru no saimani no bo chini borok ni bagwi kok sakha ble. Haku toisa o bo jephuru CAB ni birod khaiwi oro program khaimani, 1 minute no bo resign rinai hinwi sa. Resign rwi okhorwi phaikha ble dophani bagwi. Omo hai se swrai swrai bukhuk bai simi saman bai wngya, samungo phunukna nangnai. Tamo chwng jotono ready. Anytime chwng dophani bagwi chwng nangkhai chini bubagra resign rwdi hinkhe chwng jotono 1 minute bisingo chwng resign rwnai. Abo chwng jotono ready. Chini Tiprasarok, chini dopharok chwngno vote rohorkha kok sanani bagwi, samung khainani bagwi. Chwng tabuk je mansa chwng chaitogwi tongo, norok nukha. Chwng obono itna crore diya, itna crore diya, 1000 crore, 5000 crore, chwng hai hinwi saya. Chwngbo nukha ble, TTAADC ya, 2018 bidhan.